Hello guys, nadam jing u hinam? Tuni nikho hi meithai hinkho thusim in sei diu ahi. Athusim kipat pat chun nupi khat hi naosen ahin kipon in, tichun tui bel ahin kichoi in, tichun tui athal tan ahi. Ahile aman jong tichun naosen toh chun tui ahin thal in, bui pumpum in chun hitichun hinkho amang tan ahi. Alangkhat a ama hi lungset umtah khat chu ahin, ajipan ana dalha tan ahi. Alangkhat a ama hin cha le nao jong hitichun pasal khat le numei li hi anei in ahi. Hiche numei li lah a chun mi khat hi asei ngai pon, adang ho mi thum ho vang hi apha lheh jing uvin ahi. Ahile hiche tobang ho chu, hiche chapang ho chun ipi tobang hinkho ahin man jiu vem ti ho chu i vet diu ahi. Hitichun anu chun achapa chu akipoh in, a-in lam uva ache phei tan ahi. Ache jing lai hin chomlou kah in chun ahin hung tan. Alhun lhun a hin achate anaote chu seingai chapang thum ho chu ana kichem nauvin, alangkhat a chapang khat chu ana um kit tapon ahi. Aumlou nu chu asei hah val jing in ahi. Ahile hitichun aman jong achate koma chun, chate naote ho, hoiya um ham, naonu hoiya potdoh ham, atin ahile, hitichun khat hon jong, he nu, apotdoh e, hibanga sei hah khu ina um khalou a khu nahet jing chu la, atiuvin, gakou vo, gakou vo, gangchal in, hithei lou ding ahi, kinom lou ding ahi, gangchal a naga kou doh diu ahi, hiti lou le kinom mong mong lou ding ahi, ati tan ahi. Hitichun anun jong achate koma chun achanu pui dingin chun asol tauvin ahi. Alangkhat a amaho jong hitichun acheuvin, aphun ngeh ngoh uvin, ta chinong hi banga vadu ham mo, he nun phoh phoh jinga chim lou ham mo, tin hitichun aga che tauvin ahi, khatnu koma chun. Hitichun anaonu koma kijot del del uvin, anaonu kou dingin chun amaho jong seingai chapang thum ho chu, achate ho chu ache tauvin ahi. Hinge, insunga hi asei ngai lou khat beh um teitei ahi. Hitichun amahon jong ache phei uvin, hitichun amaho lah a amilainu, aunu chu alunghang val jingin, hitichun anaonu koma chun achen, aga phoh tan ahi. Hitichun khatnun jong nommo asan, ipi ham, akival upa pa le ning hol hol jing u, atin, hitichun aphun in, alangkhat a aunun jong, tukal naval kit le mo nakipoh ding, atin, hitichun akinauvin, hitichun langkhat a aunun jong aphoh in, hitichun chomlou kah in khatnu ahung noh tan ahi. Anoh kit phat chun a-in lam uva hin, hitichun abon cheh uvin akile tauvin ahi. Hitichun aman, amahon jong anaonu chu ahin kou phei tauvin, in lama chun apui tauvin ahi. Hitichun in langa chun ahung phei uvin, touna chun atou uvin, alangkhat a anu chun alunghang sa ana um ahi jeh chun, hitichun ading den jingin, hitichun achanu koma chun, tukal naval kit ding ham, naval kit a le nakeng kavei pai ding, ati tan ahi. Langkhat a achanu kipah lam tah in adingin, hitichun ama jong amitlhi in achup tan ahi. Hitichun ama jong, he nu, kapotdoh kit lou ding tai, tin kigihna khat asemin, langkhat a anun jong angaidam in, alungset jon, hitichun abolkhelna ho, avaduna ho jouse chu angaidam in ahi, anu chun. Ahinla anun hitichun ngaidam athum ho chu asanpeh tan, atousah in, ama kipah tan atou in, tukal koima navadoh lou diu tai, navadoh diu jongle permission nakilah diu ahi. Hiche na u te ho hi katang, amaho hi aphat jeh uva kasol doh doh jing ahi. Amaho hi achedoh jongle permission akilah jeh a, ahivanga nang aneo pen hi neiti sei hah, kalungdong mong mong ahitai, nang vang hi o, hithei lou ding tukal, atin, hitichun napotdoh kit ding ule permission nakilah diu ahi. Tua na u te aphat jeh a kasol doh ding ahi. Amaho hi aphanau vin sol doh thei nai, hitichun amahon jong permission kilah kit uvin, he nu, potdoh uvinge, tin anu jong anom tan, amaho jong hitichun kipah le thanom tan apotdoh tauvin ahi. Alangkhat a achanu avadu jeh chun achanu chu in a chun aum dan san, a u te ho joh chu availhah tan ahi. A u te ho jong kipah le thanom tan apotdoh uvin, hitichun kichem tauvin ahi. Hitichun amaho jong stone paper ho jat jat ho kichem tauvin, alangkhat a asei hah nu, achanu toh chun anu chu in a chun aum lhon in ahi. Hitichun amani jong hi akiphoh lhon in, akhel lhon in, mi umlou kah chun, itobang insunga panlah ding ham, ahilouleh panlanga iti panlah ding ham ti chu akhel lhon tan. Ahinla chomkhat ahil jou pan pan a chun, achanu seingailou nu chun alungthim a hin potdoh kit ding chu ahung um kit tan ahi. Ahile achanu khat nu chu ahung potdoh kit in anu helou kah chun ajam mang jal jingin, hiti chun ama jong tunia kibol lou chu bol lou ahi tin, hiti chun alhai mat teh tan ahi. Hiti chun ama chu alhai in, alhai in, alhai in ahile mang jal kit tan ahi. Ahile langkhat a hin aloi ho, ana u te ho chu hiti chun akichem uvin, hinkho nomtah in amang uvin, akhut beng apeh lah lah jing uve. Hiti chun khat le khat akidaito uvin, amaho hi nomtah in hinkho amang uvin ahi. Ahinlah langkhat a hin achanu avahnu chu langkhat a hin achom bel in ama hi arok that kit in, avahdo val behseh jingin, hiti chun ama hi mun khat a hin alhai in, alhai in, thingphung khat a hin akal kit in, hiti chun ama jong thingphung a kal a theiga neh ding atin, thingphung a kal jing lai chun theiga kilon, ane gu kit tan, hiti chun ane in ahile, chomlou kah in ama chu akipah val in, thingphung a kon in chong kichom lhan ahile, vangset umtah in alhu pei jal in, eimu ran tan, akisai let let in, hiti chun akeng ho jong akipeh cheng jingin, hetman lou kah chun ama chu athi ahung potdoh kit tan, athoh lal lheh jing tan ahi. Alangkhat a aloi te ahilou le a u te ho chu nomtah in hiti chun akichem uvin, amaho chu enjoyment tah in, kho helou tah in akichem uvin, ajeh chu amaho hi anun aphalpeh jeh uva chu amaho hin kho nomtah man thei u, achena chan uva kipah jing u ahi. Ahile amaho chu hitia chu kipah tah a, kho helou a kichep jing lai uva chun, hiche lai a anaonu thingphung a kalnu chu tol a khel a chu a u nun ahin mu tan. Hiti chun akou in chu, "Naonu, lom mo veu vo," atin aveu uvin ahile, "Hi ngut kho," atiuvin, hiti chun amaho chu adal pai tauvin ahi. Ahile amahon jong adal uvin ahile, anaonu ahi chu ahin mu tauve. Hiti chun alainat lheh jing uvin, anaonu ahi ahin hetdoh chun amaho alhi uva soh tan, anu kou dingin akisei tauve. Hiti chun, "He nu, gakou vo," tin, hiti chun anu jong akousah tauve. "He nu, kanaonu athi kate, hung veu," tin, hiti chun amani adal jingin, hiti chun agadal uvin ahile, achanu jong chu akap jingin, "Kacha, ipi dia ibanga sei hah nem, kasei ngai lou chun nei ti lou ding ahi. Kasei na ngai lou ding tah tah, hichan nagei tai mem. Na u te ho tunia kasei ngai a tam sisa lam uva, nang nasei hah val ji ahi," atin. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tan ahi, sopite ho. Hiche thusim a ilahdoh nom u chu, ahilou le igelna nom u chu ipi ham itile, minu mipa, ahilou le minu ho, adeh a minu ho hin achate ho hi akingailun, akilungset soh kei in ahi. Ahin akilungsetna chungchon a jong achate ho hin sei in ngailou teng le vangsetna anei nom jiuvin ahi. Ahilou le thina chan gei atoh thei uvin ahi, ti jong hi kimudoh in ahi. Ahinla ichate ho chu isei ahin ngai teng ule, vangphatna, kipana, nopsahna anei uvin, ahin sei ngailou chate adin vang thina achainan ahi jitan ahi. Alangkhat a jong minu hinkho hi ahah mama jingin, ichate ho hi hitia hi eiman ihil lou le hil lou hi jing ti dan chu, school kikaisah jou ji talou hita chu, school kaisah jou lou phat leu chun achate ahung chavei ji tauvin. Hijeh chun minu agenthei, meithai hinkho hi ahah mama jingin, meithai hi agenthei ti ngai le chate akaisah jou pouvin, school kaisah jou lou phat leu chun, hita chu achate chu achin le chavei jiuva, hita chu ahinkho mangthah ji tai. Hijeh chun thusim